Sugno hau tung nekhai tungai keblai semai kana hakai tur tini hai nani erma kata puran tangai tongkha tini pori nai hai jon ni 4 no tini pori banai kok bokhro sek tongo kaitor ni aro ni pholano sinina lama khajani takurok bebak pholano no boito taklai di tamoke pholarok abo kaitor ni aro ni da potali naji tamni hnuba diari phatra kwbangma swngchar ganangai ongkhorka nung a phola kaitor ni da kaitor niya omotui khe sawi manano Jesu Kristo no borok ngui phaikha hwnui gosinai borok bo kaitor ni aro ni pholano mankha tai Jesu Kristo no borok ngui kaitor ni aro ni phaikha hwnui gosia borok bo kaitor ni aro ni pholano manya abo wngkha Kristo ni kena ari ni aro ni phola se abono phainai hwnui norok khnakha tabuk abo o swngcharo phaiui se sok paikha angsarok norok khe kaitor ni borok tei borok no hesankha tamni hwnba norok ni bisingo tongnai abo a swngcharo tongnai ni slai kotor borok o swngchar ni kok se sao tai swngcharo bo borok ni kok no khnao chwng khe kaitor ni borok kaitor no sininai borok hwnkhe bo chini kok no khnao phiya kaitor ni borok ya khe chini kok no khnaya omotui khe no bobo kubui ni phola bobo ba chaya ni phola hwnui abo chwng raui mano kaitor wngkha hamjaknai khajani takukrok phaidi chwng kijing chwng hamjaklaianu tamni hwnba hamjakma abo kaitor ni aro ni se hamjaknai borok bo kaitor ni bwsa bo kaitor no sinio hamjakya borok bo kaitor no siniya tamni hwnba kaitor wngkha hamjakmung kaitor chwngno hamjakmano omotui khe phunukha bini songdari sajla bisingtwi chwng mwthangjaknutwi khe kaitor bono o swngcharo rohorkha hamjakma khe omotui se chwng kaitor no hamjago o kok ya bo se chwngno hamjago hwnkhe bini sajla rohorwi chwngno sumjokni phiyoknani bagwi ratharwi barokjaknani bono rohorkha khajani takurok kaitor chwngno aswk khe hamjakha ba chwng kijing chwng bo hamjaklai thai waisapano khoroksa swk kaitor no nuknai kwrwi kho chwng kijing chwng hamjaklaikhe kaitor chini bisingo tongo phiya bo chwngno soi khe hamjakrwo chwng kaitor ni bisingo tongo phiya kaitor bo chini bisingo tongo hwnui chwng omotui khe sawi mansugo tamni hwnba bo chwngno bini phola no rwkha hekhe apha bini sajla no swngcharno mwthangna bagwi rohorkha hwnui siwi nugui chwng buino sao Jesu no kaitor ni sajla hwnui gosinai borok ni bisingo kaitor tongo bo kaitor ni bisingo tongo hekhe kaitor chwngno hamjakmano chwng sawibo mano poito bo khlaio kaitor wngkha hamjakmung hekhe hamjagwi tongnai borok bo kaitor ni bisingo tongo kaitor bo bini bisingo tongo chwngno soi khe hamjakrwma khe busthumjakma salo chwng bwkharakna bagwi se tamni hwnba bo o swngcharo tongmotui no chwng bo tongo hamjaknai borok kiriya phiya soi khe hamjakma abo kiriya wngjago tamni hwnba kirima bai bo satokjago tei bo soi khe hamjagwi manya bo chwngno swkang hamjakraka ba chwng bo bono hamjago khoroksa swk ang kaitor no hamjago hwnui sawi bini takukno naisal khe a borok datal se tamni hwnba bo mokol bai nukmani takukno se hamjakya hwnkhe bo waisapano nukya kho a kaitor no hamjagwi manya hekhe Kristo chwngno hai hwnui dagi kha kaitor no hamjaknai borok bo takukno bo hamjakthai eno kwtal kaitor hamjakhai tongo amen.